صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المصطفى الأمين وآله الهداة الطاهرين وأصحابه الأبرار الميامين. Waba'du, inilah manakib ringkas Bunda Fatimah, ratu para wanita alam semesta, wanita suci dari segala nista, bahagian dari Rasul Sayyidatina Zahra al-Batul radhiyallahu anha wa ardaha wa alaiha ba'da abiha azka salatin wa anmaha. Bergelar Ummu Abiha, ibu ayahnya, karena turut memikul duka ayahnya, bak ibu menanggung duka anaknya. Beliau juga manusia tercinta ayahnya, bagai ibu tercinta bagi anaknya. Tiap kali Rasul hendak bepergian, beliau orang terakhir Nabi berpamitan, awal dikunjungi bila dari perjalanan. Dipanggil Az-Zahra, putih bercahaya, julukannya Al-Batul, enggan dunia. Seperti Sayyidah Maryam Al-Batul alaihassalam, mereka berdua afdal wanita semesta alam. Bahkan ada riwayat menyebutkan beliau tak alami datang bulan atau nifas usai melahirkan. Lahir di tanah suci Mekkah 5 tahun sebelum Bi'tsah, pada penghulu hari Jumat 20 Jumadal Ukhra, ibunda beliau Khadijatul Kubra bintu Khuwailid mendapat ridho yang memperoleh kemuliaan dunia juga kebahagiaan ukhra. Selain Ibrahim, putra-putri Nabi dari Khadijah yang meninggal di masa hidup beliau kecuali Fatimah, putri bungsu tercinta dari 7 bersaudara, benih Az-Zahra tercipta dari buah surga yang Nabi terima dari Jibril mulia. Rasul amat gembira ketika lahir Fatimah. Sabda beliau pada Khadijah, "Ya Khadijah, innahan nasamatut tahiratul maimunah wa annallaha ta'ala sayaj'alu nasli minha." Wahai Khadijah, sungguh ia manusia suci penuh keberkahannya, dan Allah akan menjadikan keturunanku darinya. Berkata Al-Hafidh Ibnu Hajar dan selainnya, terputus keturunan Nabi alaihi salatu wassalam kecuali dari Sayyidah Fatimah alaihassalam. Beliau sangatlah mirip dengan Rasulullah. Dalam hadis sahih berkata Aisyah, "Ma ra'aitu ahadan kana ashbaha samtan wa hadiyan wa dallan bi Rasulillah min Fatimah." Tak pernah kulihat seorang yang mirip Rasulullah dalam gerak-gerik dan keelokan melebihi Fatimah. Kanat idza dakhalat alaih qama ilaiha fa akhadha bi yadiha wa qabbalaha wa ajlasaha fi majlisihi. Wa kana idza dakhala 'alaiha qamat ilaihi fa akhadhat bi yadihi fa qabbalathu wa ajlasathu fi majlisiha. Bila datang mengunjungi ayahnya, Rasul berdiri untuk menyambutnya, menggapai tangan, mengecup keningnya, lalu mendudukkan di tempat duduknya. Sebaliknya bila Rasulullah mengunjunginya, beliau berdiri dan menyambutnya, menggapai tangan mulia, menciumnya, lalu mendudukkan di tempat duduknya. Sayyidah Aisyah mengatakan pula, "Ma ra'aitu ahadan kana asdaqa lahjatan min Fatimah illa ayyakuna alladhi waladaha." Tak kutemui seorang yang lebih jujur dan dari Fatimah selain ayahnya. Sayyidah Aisyah pernah ditanya, "Ayun nasi kana ahabba ila Rasulillah?" Qalat Fatimah, "Siapa manusia yang paling Rasul cinta?" Beliau jawab, "Fatimah." Fakila minar rijal, qalat zawjuha. Ditanyakan lagi dari kaum pria, jawab beliau, suaminya. "In kana ma alimtu sawwaman qawwama." Setahuku ia seringkali berpuasa siang hari, beribadah malam hari. Cukup baginya kemuliaan saat Nabi menyabdakan, "Wa innama Fatimah bad'atum minni yaribuni ma rabaha wa yu'dhini ma adaha." Sesungguhnya Fatimah bahagian dariku, darah dagingku, belahan jiwaku.
menyusahkanku yang menyusahkannya, menyakitiku yang menyakitinya. Abu Sa'id Al-Khudri berkata, Rasulullah bersabda, Fatimah sayyidatu nisa'i ahlil jannah illa ma kana min Maryam binti Imran. Fatimah ratu wanita penghuni surga selain Maryam putri Imran nan mulia. Zaid bin Arqam menyampaikan sabda Nabi pada Hasan, Husain, Fatimah dan Ali, ana harbun liman harabtum wa silmun liman salamtum. Aku perang terhadap yang memerangi kalian, berdamai kepada yang damai dengan kalian. Riwayat Anas dari Nabi Al-Amin, hasbuka min nisa'il alamin. Cukup bagimu untuk ma'rifah afdal wanita alam semesta, Maryam, Khadijah, Fatimah, Asiyah. Radhiyallahu an Fatimah al-Batul az-Zahra binti Rasul. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Fatimah tumbuh di rumah kenabian, tempat turun Quran Malaikatur Rahman, khazanah ilmu dan kemuliaan, berpangkat tinggi bagi yang iman. Beliau menyaksikan perjalanan dakwah yang Nabi alami di kota Makkah. Beliau selalu di sisi ayahnya dalam hijrah dan peperangan. Sahabat Sahal bin Sa'id bercerita pada perang Uhud Rasul terluka. Fakanat Fatimah bintu Rasulillah tagsilud dam wa Ali yasqubul ma'a bil mijan. Fatimah yang membasuh darah lukanya dengan perisai Ali tuang airnya. Falamma ra'at Fatimah annal ma'a la yazidu dama illa kathratan, akhadat qit'atan hasirin fa'arakatuhu hatta sara ramadan. Thumma alsaqathu bil jurhi fastamsakat dam. Ketika Fatimah lihat air memperbanyak darahnya, ia mengambil sepotong tikar dan membakarnya. Lalu abunya ditempelkan luka hingga darahnya terhenti seketika. Di antara riwayat yang masyhurah menunjukkan cerdasnya Fatimah Thahirah dari Imam Al-Hasan Al-Basri, telah berkata Sayyidina Ali, pada suatu hari sabda Nabi pada kami, ayu syai'in khairun lil mar'ah, apa hal terbaik bagi wanita? Falam yakun indana lidzalika jawab, tak ada pada kami yang menjawab. Sesampaiku di rumah, ku berkata pada Fatimah, wahai putri Muhammad. Rasulullah bertanya yang kami tak dapat menjawabnya. Lalu beliau menjawab pada suaminya, laisa khairul mar'ah min an la tara rajulan wa la yaraha. Tiada hal terbaik bagi wanita melebihi ia tak melihat pria dan tiada lelaki yang melihatnya. Lalu pada sore hari kami duduk bersama Nabi dan berkata Sayyidina Ali, wahai Rasulullah, engkau bertanya dan kami tak dapat menjawabnya. Dan setelah disampaikan jawabnya, sabda beliau, siapa mengatakannya? Fatimah. Maka bersabda Nabi, sadaqat, innaha bad'atun minni. Benar, sungguh ia belahan diri. Ada terdapat lain riwayat Rasul bertanya pada Fatimah, ayu syai'in khairun lil mar'ah, hal terbaik bagi wanita? Beliau menjawab pada ayahnya, an la tara rajulan wa la yaraha rajulun. Ia tak melihat lelaki dan lelaki tak melihatnya. Maka Rasul pun memeluknya seraya lantunkan ayat sucinya, dzurriyyatan ba'duha min ba'din, keturunan yang sebaiknya dari yang lain. Radhiyallahu an Fatimah al-Batul az-Zahra binti Rasul. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Bulan Ramadan tahun 2 Hijrah, saat pernikahan Ali dengan Fatimah, tinggal bersama bulan Zulhijjah. Terdapat pula beberapa riwayat Safar, Rajab dan 10 Zulqa'dah. Saat pernikahan beliau berusia 18 tahun, adapun Imam Ali 26 tahun. Sahabat Anas bin Malik bercerita, suatu hari ku bersama Nabi bersabda, ya Anas, atadri ma ja'ani bihi Jibril min indi sahibil arsh. Wahai Anas, tahukah kamu Jibril membawa berita padaku dari pemilik arsh Tuhanku. Inna Allah amarani an uzawwija Fatimah min Ali. Sungguhnya Allah memerintahkan menikahkan Fatimah dengan Ali. Saat pernikahan Nabi berkhutbah lalu mengakadkan dengan bersigoh, "Tsumma inna Allah ta'ala amarani an uzawwija Fatimah min Ali wa qad zawwajtuhu ala
400 mithqala fiddah in radiya bidzalika Ali. Sungguh Allah memerintahkan untuk menikahan Fatimah dengan Ali, maka ku nikahkan mereka dengan mahar 400 misqal perak. Jika menerima Ali, raditu anillah wa rusuli an. Ali menjawabnya, aku menerima dari Allah dan Rasulnya. Lalu Ali bersujud syukur kepada Allah, dan setelah berdiri berdoa Rasulullah, jama'allahu syamluka ma was'ada jaddaka ma wa akhja minkum katsiran thayyiban. Semoga Allah menyatukan hati dan membahagiakan hidup kalian, mengeluarkan keturunan yang baik lagi baik dari kalian. Sayyiduna Anas bersumpah, fawalladzi ba'atsu bil haqqi laqad akhraja minhum katsiran thayyiban. Demi Allah yang mengutusnya dengan kebenaran, yang baik lagi baik dari mereka Allah keluarkan. Sebelum malam Nabi bersabda pada Ali, la tuhdits syai'an hatta talqani. Jangan kau buat sesuatu sebelum kau temui aku. Kemudian Nabi meminta air dalam bejana, lalu berdoa setelah wudu dengan sempurna sambil mempercikan sisa air pada keduanya. Allahumma barik fihima wa barik alaihima wa barik lahuma fi binaihima wa barik lahuma fi naslihima. Ya Allah, berkahi diri mereka, curahkan berkah atas mereka dalam rumah tangga mereka, dan berkahi keturunan mereka. Berdua tinggal di rumah Nabi, berikan tempat dengan rumah beliau berdampingan. Tahun ketika hijrah lahir Al-Hasan, belum 2 tahun Al-Husain dilahirkan. Setelah mereka lahir Ummu Kulthum, Zainab dan Al-Muhsin radhiyallahu anhum. Beliau istri yang amat tabah dalam menjalani rumah tangga sebagai suri tauladan mulia, bagai istri nan setia, melayani suami dengan ketulusan, mengurus segala sesuatu sendirian. Dalam Sahih Al-Bukhari adapun riwayat Imam Ali, anna Fatimah atanin nabiyya tashku ilaihi ma talqu fi yadiha min ar-ruha wa balaghaha annahu ja'ahu raqiq falam tusadifhu fazaqarat dzalika li Aisyah. Fatimah pergi ke rumah ayahnya hendak mengeluh yang dirasakannya sebab gilingan kunduk yang digunakannya, karena telah sampai berita padanya ada sahaya di rumah ayahnya, tetapi ia tak menepati Nabi di rumahnya, sehingga ia menyampaikan dan maksudnya pada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Lalu ketika datang Rasulullah, disampaikanlah pesan Sayyidah Fatimah. Sayyidina Ali melanjutkan kisah, faja'ana wa qad akhadna madaji'ana fadhahabna naqum. Kemudian datanglah Sayyidina Rasul sedang kami berbaring tidur. Ketika kami hendak bangun, beliau menyabdakan, ala makanikuma, tetaplah di tempat kalian. Faqa'ada baini wa bainaha hatta wajadtu barda qadami ala batni. Lalu beliau duduk di antara kami hingga aku rasa dingin kaki Nabi. Kemudian beliau bersabda pada kami berdua, ala adullukum ala khairin mimma sa'altuma idza akhadtuma madaji'ukuma. Akan kutunjukkan kepada kalian berdua hal lebih baik dari yang kalian minta. Bila kalian hendak tidur, berbaringlah raga, bertasbihlah 33 kali, bertahmidlah 33 kali, bertakbirlah 34 kali. Hal yang demikian itu lebih baik dari pembantu. Dalam Musnad Al-Hambali berkata Sayyidina Ali, ma taraktuhu mundu sami'tuhu minan nabi. Tak ku tinggalkan sejak ku dengar dari Nabi. Bertanya seorang pada Imam Ali, walau pada peperangan Siffin, radhiyallahu anhu, Fatimatul Batul Az-Zahra bintir Rasul. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Daripada keistimewaan dan khususiahnya, suami dan kedua putranya mereka ahlul baitin Nabi yang suci, Allah mentaksiskan dengan kemuliaan abadi. Berfirman Allah dalam Al-Quran Munira, innama yuridullahu liyudhiba ankum rizza ahlil bait wa yutahhirukum tathira. Sesungguhnya Allah bermaksud hendak menghilangkan dosa dari kalian wahai ahlul bait dengan membersihkan kalian sebersih-bersihnya.
Berkata Umar bin Abi Salamah, anak tiri Nabi Rahmah, ketika turun ini ayah, Nabi di rumah Ummi Salamah. Pada an-Nabi Fatimah wa Hasanan wa Husainan fa'ajalla lahum bikisa wa Aliun khalfa dhahrih fajallallahu bikisa. Nabi memanggil Fatimah, Hasan, Husain, lalu menyelimuti mereka selendang kain. Sayyiduna Ali berada di belakangnya, diselimuti pula dengan selendangnya. Lalu berfirman lalu Nabi berdoa pada Tuhannya, Allahumma haula'i ahlul baiti fa'adhib anhum rizza wa tahirukum tathira. Ya Allah, mereka ini ahlul baitku, maka hilangkanlah dosa dari mereka dan bersihkanlah mereka sebersih-bersihnya. Berkata Ummi Salamah, wa ana ma'uhum ya Nabi Allah, aku bersama mereka wahai Nabi Allah. Rasul bersabda, anti ala makanik wa anti alal khair. Engkau tetap pada kedudukanmu dan engkau di atas kebaikan. Sahabat Anas bin Malik menceritakan bahwa Rasul selama 6 bulan setiap kali melewati rumah Fatimah saat keluar fajar untuk sholat, beliau bersabda, as-salah ya ahlul bait Muhammad, dirikanlah salat wahai ahlul bait Muhammad. Innama yuridullahu liyudhiba ankum rizza ahlil bait wa yutahhirukum tathira. Bercerita sahabat Hudzaifah bin Al-Yaman, aku datang kepada Rasul Habibur Rahman, salat maghrib sampai isya bersamaan. Kemudian padaku beliau menyabdakan, ya Hudzaifah, malakal ardu li wa lam yazalil ardu qattu qabla hadhihi al-lailah ista'dana rabbu ayyusallim alaih. Wahai Hudzaifah, malaikat datang padaku malam ini. Sebelumnya tak pernah ia turun ke bumi. Ia izin Tuhan untuk salam padaku di sini. Wa yubashshiruni bi anna Fatimah sayyidatu nisa'i ahlil jannah, dan menggembirakan hatiku dengan berita Fatimah ratu wanita penghuni surga. Wa annal Hasan wal Husain sayyidus sababi ahlil jannah. Al Hasan dan Al Husain kedua-duanya pemimpin pemuda penghuni surga. Dan daripada keistimewaan Sayyidah Fatimah, semua garis keturunan putus pada hari kiamat selain garis keturunan beliau pada khairil bariyah. Berkata Jabir bin Abdullah, ku dengar Umar sampaikan sabda Rasulullah, yang qati'u yaumal qiyamah kullu sababi wa nasabi illa sababi wa nasabi. Terputus pada hari kiamat seluruh garis keturunan selain kekerabatan dan garis keturunanku. Rasul pun memperingatkan umatnya untuk mencintai ahlul baitnya dan kebahayaan bila membencinya. Dari Abi Sa'id Al-Khudri telah bersabda Sayyidun Nabi, walladhi nafsi biyadihi la yubghiduna ahlul bait ahadun illa adkhalahun nar. Demi Allah yang jiwaku dalam kekuasaannya, tiadalah seorang membenci kami ahlul bait melainkan Allah akan memasukkannya ke neraka. Demikianlah cinta Sayyidah Fatimah berserta ahlul baitnya ialah hal dasar dalam agama Islam, bukti iman dalam hati insan. Terdapat hadis sahih yang jelas riwayat Sayyidina Abdullah bin Abbas, ahibbullah lima yaghdukum bihi min ni'amih wa ahibbuni bihubbillah wa ahibbu ahli baiti bihubbi. Cintailah Allah demi segala kenikmatan dan dikaruniakan pada kalian, dan cintailah aku demi kecintaan kepada Allah, dan cintailah ahlul baitku demi kecintaan padaku. Bersabda pula Sayyidul Kaunain, inni tarikum fiikum mustaqalain ma in tamassaktum bihi lan tadillu, kitabullah wa itrati ahli baiti wa innahuma lan yatrifu hatta yarida alayya al-hud fangduru kaifa takhlufuni fihima. Sungguh kutinggalkan pada kalian dua hal berat tak terbandingkan. Selama kalian berpegang erat, kalian tak akan tersesat, yaitu kitab Allah dan itratu ahli bait dan itrahku ahlul baitku. Keduanya tak akan terpisah sampai di telaga Haud datang padaku. Maka
Perhatikan bagaimana kalian berlaku pada keduanya sepeninggalku. Pada hadis sahih ini Rasul mensejajarkan Al-Quran dan etrahnya, sedangkan dalam riwayat yang lain disejajarkan Al-Quran dengan sunnahnya. Hal ini menjadi dalil yang menunjukkan bahwasanya Ahlul Bait berpegang pada kitab Allah dan sunnahnya, berserta siapa saja yang berjalan mengikutinya. Adapun mayoritas Ahlul Baitin Nabawi sesuai dengan madhab Al-Imam Asy-Syafi'i, sebagian Al-Hambali, Al-Maliki, Al-Hanafi, dan apabila kita cermati tentang guru para imam ini, niscaya kita akan mendapati sanad ilmu mereka terkait dengan para imam Ahlul Bait seperti As-Sadiqil, Al-Baqir, dan Al-Imam Zaid. Hal ini dalam syariat. Adapun di dalam thariqah, masing-masing dari ayahnya ambil dari ayahnya, begitu seterusnya sampai pada nabinya. Radhiyallahu an Fatimah al-Batul Az-Zahra bint Rasul. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Beliau amat dekat dengan ayahnya, bahkan saat Rasul mendekati ajalnya. Al-Imamul Bukhari Muslim meriwayatkan, Ummul Mukminin Aisyah menceritakan, kunna azwajun Nabi istama'na indah lam yughadir minhunna wahidah. Pada suatu hari kami istri Nabi bersama di sekitar Nabi, tak satu pun mereka pergi, lalu datanglah Fatimah berjalan persis cara ayahnya berjalan. Ketika Rasul melihatnya, beliau langsung menyambutnya, marhaban bitnati, selamat datang putriku. Rasul mempersilahkannya duduk di sisinya, lalu berbisik kepadanya, ia pun menangis mendengarnya. Ketika melihat putrinya pilu, beliau bisikkan lagi sesuatu, ia pun tersenyum campur haru. Lalu ia beranjak pergi, Sayyidah Aisyah pun menghampiri. Khassaki Rasulullah min baini nisa'ihi bisirar, thumma anti tabkin. Rasulullah mengkhususkanmu dengan rahasia, bahkan di antara para istrinya. Akan tetapi engkau menangisinya. Azamtu aliki bimali aliki min haqqi lamma akhbartini mimma bakiti wa mimma dohikti. Aku bersumpah demi hakku atasmu, apa sebab tangis dan senyummu. Maka jawab Fatimah tanpa ragu, ma kuntu ubsi ala Rasulillah sirrah, aku tak akan membuka rahasia Rasulillah. Setelah wafat Nabi, Aisyah bertanya lagi dan Fatimah menanggapi, baiklah kali ini, amma hina sarrani fil marratil ula fa akhbarani anna Jibril kana yu'aridunil Qur'ana fi kulli sanatin marrah wa annahu a'radani fi hadhihi sanati marratin. Sabda beliau ketika membisikkan pertama kali, Jibril membacakan Al-Quran tiap tahun sekali, tahun ini membacakannya padaku 2 kali. Wa inni la ahsibu dzalika illa in daqtara bi ajali fattaqillaha wasbiri fa ni'mas salafu ana lagi. Sungguh tak kukira hal ini kecuali saat ajalku mendekati. Maka bertakwa dan sabarlah dirimu, aku sebaik-baik pendahulu bagimu. Maka aku pun menangis seketika itu. Lalu ketika beliau melihat kesedihanku, beliau membisikkan lagi kepadaku, ya Fatimah, ama tardini antakuni sayyidatan nisa'il mu'minin. Wahai Fatimah, tidakkah engkau senang dirimu menjadi ratu wanita beriman? Au sayyidatan nisa'i hadhil ummah, atau ratu wanita ini umat. Aku pun tersenyum walau hati tersayat. Dalam lain riwayat jawabnya pada Aisyah, akhbarani annahu mayitun min wajhihi fabakaitu. Rasul memberitahu padaku beliau wafat dari sakitnya itu, maka tak tertahanlah air mataku. Tsumma akhbarani annani asra'u ahli bi luhuqan. Kemudian memberitahuku lagi, akulah keluarganya yang mendahului, menyusulnya meninggalkan dunia ini. Lalu beliau berbisik lirih, anti sayyidatun nisa'i ahlil jannah illa Maryam binta Imran fadhahiktu. Engkau adalah ratu wanita penghuni surga kecuali Maryam binta Imran dan sempurna. Maka aku pun tersenyum senang ketika mendengarnya. Radhiyallahu an Fatimah al-Batul Az-Zahra bint Rasul. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Sahabat Anas meriwayatkan hari Nabi diwafatkan, Sayyidah Fatimah menyerukan, ya abatah ajaba rabban da'ah, ya abatah ila Jibril nan'ah, ya abatah min rabbihi ma adnah, ya abatah jannatul firdausi ma'wah.
Lalu saat pemakaman kepadanya beliau katakan, "Ya Anas, kaifa tabat anfusukum an tahsut turaba ala Rasulillah?" Wahai Anas, sampai hatilah kalian menumpahkan tanah pada Rasulullah. Kemudian setelah Nabi selesai dimakamkan, ia ambil tanah kubur dalam genggaman. Ia usap ke wajahnya lalu melantunkan, "Madza ala man shamma turbata Ahmadin alla yashumma man az-zamani ghawaliya subbat alayya masaibu law annaha subbat ala al-ayyami udna layaliya." Sayyidah Fatimah amatlah berduka atas perpisahan ini. Tak pernah terlihat tertawa setelah itu hari hingga menyusulnya pada saat yang dinanti-nanti. Beliau wafat 6 bulan setelah Rasulullah pada Isnin 2 Ramadan 11 Hijrah, berusia hampir 30 tahun Qamariyah. Terdapat riwayat berkata Az-Zahra kepada binta Umais Asma, "Inni astakbihu ma yusna'u bin nisa yutrahu 'ala al-mar'ati thawb fayasifuha." Sungguh aku sangat tak senang yang dibuat pada jenazah perempuan, hanya sehelai kain di atas badan, hingga Asma pun coba mengusulkan, "Ya banat Rasulillah, ala uriki syai'an ra'aituhu bil Habasyah." Wahai putri Rasulullah, kutunjukkan yang kulihat di Habasyah. Lalu Asma mengambil pelepah-pelepah kurma yang masih basah dan dilekuk-lekukannya. Kemudian ia letakkan kain rata di atasnya. Maka berkata Sayyidah Fatimah, "Ma ahsana hadza wa ajmalah." Alangkah bagusnya ini. "Idza mittu faghassilini anti wa Ali wa la yadkhulanna ahadun alai." Bila aku wafat nanti, mandikan aku, kau dan Ali, jangan seorang pun kau izini. Kemudian ketika beliau wafat, datanglah Sayyidah Aisyah menayat. Berkata Asma dengan sopan, "Janganlah anda masuk, maafkan." Aisyah pun lapor pada ayahnya, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq yang mulia. Datanglah As-Siddiq berhenti di depan pintu, menanyakan pada Asma akan hal itu. Asma pun menjawab, "Beliaulah yang menyuruhku." Sayyidina Abu Bakar berkata setelah mendengar itu, "Lakukan yang beliau perintahkan kalau begitu." Ibnu Abdul Bar mengatakan, beliaulah pada masa Islam yang permulaan usungan mayatnya tertutup dengan cara demikian. Ada pula riwayat menyebutkan, Salma Ummu Rafi menceritakan, Fatimah telah berkata padaku, "Ya Ummah, tuangkan air untukku." Lalu beliau mandi, berpakaian bersih rapi. Kemudian berkata padaku, "Ya Ummah, hamparkan tilamku tengah rumah." Setelah berbaring menghadap kiblat, beliau berkata, "Wahai Ummah, wallahi inni maqbudatus sa'ah wa qad iktasaltu fala yakshifanna li ahadun kanafa." Demi Allah, saat ini diambil nyawaku dan telah kumandikan jasadku. Jangan seorang pun membuka tutupku. Lalu sampailah ajal menghampiri. Tak lama datanglah Sayyidina Ali. Ku beritakan pesan sang istri, maka dilaksanakan wasiat ini. Tersiar berita wafat di Madinah. Berkumpul orang banyak bertakziah pada Sayyidina Ali ketika itu sedang duduk di hadapan Al-Husain dan Al-Hasan dan Al-Husain yang menangis merunduk. Beliau pun menangis bersama tangisan kedua putranya, sedangkan banyak yang menunggu untuk mensolatkannya. Tak lama berkata Abu Dzar Al-Ghifari, "Pergilah kalian, karena putri Nabi tidak dikeluarkan jenazahnya sore ini." Maka berdirilah mereka dan pergi. Pada malam harinya beliau dimakamkan sesuai dengan yang telah diwasiatkan. Hingga banyak yang tak mengetahui pemakaman. Menurut beberapa riwayat telah disebutkan Imam Ali dan Al-Abbas yang salatkan. Mereka lah yang meletakkan pada liang lahat di pemakaman Madinah Al-Munawwarah Baqi' Al-Gharqad. Terdapat pula satu riwayat dalam kitab Tarikh Al-Madinah bahwa Imam Ja'far berkata, beliau dikuburkan dalam rumahnya sendiri yang Khalifah Umar bin Abdul Aziz Al-Umawi memasukkan dalam area Masjid An-Nabawi. Dalam kitab itu pun disebutkan sebagaimana Rasul beliau disemayamkan bawah alas yang beliau diwafatkan. Sebab itu banyak as-salihun al-kiram yang mengucapkan kepada beliau salam saat ziarah Khadrah Ahlul Anam.
Tinggal Ali karamallahu wajhah. Setelah pemakaman Sayyidah Fatimah, rasa sedih hatinya gunduh. Belum lama duka berpisah dengan Nabi, kini harus rela melepas kekasih hati. Sa'id ibn Musayyib mengatakan dengan air mata yang berlenangan, Imam Ali atas kuburan melantunkan, ara ilalat dunya alayya kathiratan wa sahibuha hatta al-mamati alilu. لكل استماع من خليلين فرقة وإن الذي دون الممات قليل وإن افتقادي فاطما بعد أحمد دليل على ألا يدوم خليل والله تعالى أعلم وأحكم. Sekian simpulan sirah putri Nabi. Kita mohon kepada Ilahil Mu'ti yang maha penyayang lagi pengasih bagi pembaca pendengar manakib ini, moga bertambah cinta dekatnya hati kepada Hadrah Fatimah nan suci. Semoga Allah memberi kita taufik hidayah serta kasih pada ruh Sayyidah Fatimah untuk sayangi kita dan seluruh dzurriyyah, juga siapa saja yang mawaddah fil qurba. Semoga Allah Rabbul Izzah menerima syafaah Sayyidah Fatimah sebagai wasilah, tercapai segala hajat. Amin amin ya mujibas sailin. Radhiyallahu an Fatimatul Batul Az-Zahra bintir Rasul. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بفاتمة قد صفى حالي ونلت المرام بفاتمة قد صفى حالي ونلت المرام بدأ محمد حبيب الله خير الأنام أعلنها الله قدرا في العلا والمقام نعم البجول الردية نرقل الظلام أم الحسن بالحسين أهل المراكن عظام لهم عطايا من المولى كبار جسام هم سادة أهل الجنان العالية يا غلام في كل حال وشأن كل لحظات دوام عليك صلى إلهي مع أبيك الإمام إمام كل الورى في كل خاص وعام الشافع المبتغى يوم اللقاء والزحام وما أنا إلا بكم يا سادتي يا كرام عليك مع والدك أزكى الصلاة والسلام وأهل الجزاء لبيت حدين المقام والصحب أجمع ومن
على هداه استقام اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Berkata Al-Arif Billah Abdul Aziz Ad-Dabbagh, sirah salawat mubarakah ini bernisbah kepada Ummul Hasanain. Allahumma salli ala man ruhuhu mihrabul arwah wal malaikati wal kaun. Allahumma salli ala man huwa imamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala man huwa imamu ahlil jannati ibadillahil mu'minin. Allahumma salli ala man ruhuhu mihrabul arwah wal malaikati wal kaun. Allahumma salli ala man huwa imamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala man huwa imamu ahlil jannati ibadillahil mu'minin. Allahumma salli ala man ruhuhu mihrabul arwah wal malaikati wal kaun. Allahumma salli ala man huwa imamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala man huwa imamu ahlil jannati ibadillahil mu'minin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahil alamin abil qasim sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihil muhtadin wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma abligh anna fi hadhihi as-sa'ah wa fi kulli sa'ah afdal at-tahiyyati wassalam ala as-siddiqah Fatimah az-zakiyah habibati habibik wa bad'ati nabiyyik wa أم أحبائك وأسفيائك التي انتجبتها وفضلتها واخترتها على نساء العالمين وعلى أمها سلاما تكرم بها وجه أبيها. يا الله يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث فأغثنا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا وأصلح لنا شأننا كله. اللهم قنعنا بما رزقتنا واسترنا وعافنا أبدا ما أبقيتنا واغفر لنا وارحمنا. اللهم لا تعنا في طلب ما لا تقدر لنا وما قدرته علينا فاجعله ميسرا سهلا. اللهم كافِ عنا والدينا وكل من له نعمة علينا خير مكافأة. اللهم فرغنا لما خلقتنا له ولا تشغلنا لما تكفلت لنا به ولا تعذبنا ونحن نستغفرك ولا تحرمنا ونحن نسألك. اللهم ذلل أنفسنا في أنفسنا وعظم شأنك في نفوسنا وألهمنا طاعتك والعمل بما يرضيك وتجنب لما يسخطك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا خزائن رحمتك وهب لنا اللهم رحمة لا تعذبنا بعدها في الدنيا والآخرة وارزقنا من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا ولا تحوجنا ولا تفكرنا إلى أحد سواك وزدنا لك شكرا وإليك فقرا وفاقة وبك عمن سواك غنى وتعففا. اللهم وسع علينا في الدنيا. اللهم إنا نعوذ بك أن تزوي وجهك عنا في حال ونحن نرغب إليك فيه. اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وأعطنا ما تحب واجعله لنا قوة فيما تحب
يا أكرم الأكرمين اللهم اجعل غفلة الناس لنا ذكرا واجعل ذكرهم لنا شكرا واجعل صالح ما نقول بألسنتنا نية في قلوبنا اللهم إن مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا ووفقنا لصالح الأعمال والصواب من الفعال اللهم بحق العرش ومن علاه وبحق الوحي ومن أوحاه وبحق النبي ومن نباه وبحق البيت ومن بناه يا سامع كل صوت يا جامع كل فوت يا بارئ النفوس بعد الموت صل وسلم على سيدنا محمد وأهل بيته وآتنا وجميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الأرض ومغاربها فرجا من عندك عاجلا بشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبدك ورسولك صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليك يا سيدتنا فاطمة السلام عليك وعلى أبيك سيد المرسلين السلام عليك وعلى أمك خديجة السلام عليك وعلى بعلك سيدنا علي السلام عليك وعلى ولديك الحسن والحسين رضي الله عنك أحسن الرضا السلام عليكم أهل البيت ورحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم كما طهرتهم فطهرنا وكما أذهبت عنهم الرجس فأذهب عنا الرجس وكما أعطيتهم الكرامة وأعطيتهم العزة فأعطنا ذلك وشفع أمنا فاطمة فينا وفي بناتنا وأولادنا وأهلنا وإخواننا وأصحابنا وشفع أمها خديجة واجعل لنا حنانا ولإخواننا ومحبينا في قلبها واجعل ذلك الحنان يندرج معه قوة الإيمان وتندرج معه الألطاف الإلهية حتى لا نحتاج إلى مساعد ولا معين اجعل الإعانة منك وبك نستعين وبك نستهدي وبك نستكفي وبك نستنصر وبك نسترحم يا أرحم الراحمين اللهم اجعل لنا ودا في قلب هذه الأم واجعل لنا قربة منها ومكانة واجعل لنا ولأولادنا منها حنانا تدرج عليهم في بيوتهم وعلينا في منازلنا وفي قلوبنا وفي أهلنا وفي إخواننا وأشربنا يا رب أثرا من ودها يظهر علينا في حركاتنا وفي سكناتنا في خير ولطف وعافية بسر أسرار الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا